Mejuah-juah man banta, jumpa ka kita bas PJJ-ta bas minggu enda. Janah mari sipesikap ukurta, guna banci bengket kita ku bas PJJ-ta, ope sibegiken Kata Dibata, ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 80, Yesus Nggeluh ni Tendingku. Yesus nggeluh ni tendingku, Kam me kegeluhenku. Kuendesken me diringku, sede paksa sipatku. Yesus nggeluh ni tendingku, Kam me kegeluhenku. Kuendesken me diringku, sede paksa sipatku. Mejuah-juah man banta kerina, jumpa ka kita i bas PJJ-ta bas kesempaten enda. Eja ibuat i bas Markus bindu 5 ayat 21 seh 34. Jadi ope kita bengket ku bas ngorati Kata Dibata enda ras kita ertoto. Dibata si Mada Kuasa, mari Tuhan, ajari kami salu KataNdu, gelah ieteh kami Kam kap Dibata si erdaulat nandangi kerina mara si reh nderpa kami. Maka ngerana Kam, gelah i bas kerina kecibal dampar kegeluhen kami, tetap yakin kami pertolongenNdu. Tetap yakin kami Tuhan si melihara kegeluhen kami. Terpuji Kam Bapa, reh kami arah AnakNdu Tuhan Jesus Kristus. Amin. Maka mari sioge pustakata si nibuat i bas Markus bindu 5 ayat 21 seh 34. Markus bindu 5 ayat 21 seh 34. Bagenda kata Dibata, lawes ka Jesus ngepari dano e kenca seh Ia i lepar, nterem jelma ngkeleweti Ia. Sanga Jesus tepi dano e denga reh sekalak pengulu rumah persembahen, gelarna Jairus. Sanga idahna Jesus minter isembahna. Mindo ia alu meseksek nina, "Anakku si diberu sakit mekelek, reh min Kam. Tamaken tanNdu ku babona gelah ola ia mate, tapi gelah malem min." E maka lawes Jesus ras Jairus, nterem jelma ngikutken Ia, janah siasak-asaken ndeheri Jesus. I bas jelma si nterem e lit sekalak diberu si enggo 12 tahun dekahna beluding rusur. Enggo nterem dokter si nambari ia, enggo keri pe duitna, tapi la lit terakapna malahen reh kelekna. Berita kerna Jesus enggo ibegina, e maka reh ia ku tengah-tengah jelma si nterem e. Idadapna uis Jesus e i pudi nari, sabap nina i bas ukurna, "Uisnalah gia kudadap, tentu malem penakitku." Kenca idadapna uis Jesus, minter igejapna dareh ndai enggo ngadi. Minter ka pe ieteh Jesus maka lit kuasa ndarat i bas Ia nari, e maka itulihkenNa kempak jelma si nterem janah nungkun nina, "Ise ndadap uisKu?" Jabap ajar-ajarNa, "Ma idahndu kuga teremna jelma si asak-asaken ndeheri Kam? Engkai maka isungkunndu ise njemak uisndu?" Tapi pepayo Jesus sekelewetna ndarami kalak si enggo ndadapsa ndai. Sabap ieteh diberu ndai kai si enggo jadi man bana, e maka mbiar janah nggirgir ia. Idahina Jesus, isembahna Jesus terus ku nahe, janah iturikenna kerna kai si enggo jadi. Nina Jesus man bana, "Malem penakitndu perban tek kam man bangKu. Mulihlah alu meriah ukur, lanai bo mulihken penakitndu." Mejuah-juah man banta kerina nande bapa turang senina. Megati kal i bas kegeluhenta lit kesuliten, lit sakit penakit, lit tantangen, lit kebiaren. I bas situasi enda kerina, uga nge enda sikapta selaku kita kalak Kristen? Lit deba kita tetap tek man Tuhan, tetap sidahi Tuhan, la kita menyimpang ku kiri ras ku kanan. Lit deba reh ia ku pandita pertua diaken, totoken, gelah malem, gelah selesai persoalenku, gelah Tuhan campur tangan. Tapi lit ka deba daramina kuasa i luar kuasa Tuhan. Tapi menarik kal i bas bacanta bas berngi enda, i bas Markus bindu 5 ayat 21 seh 34. I jenda lit dua tokoh si ndarami Tuhan Yesus. Tuhan Yesus i bas situasi enda lit i sekitaren Danau Galilea. Ia ngajar lalap, ia nuriken kerna kuasa Dibata. E maka bas ia seh i tepi danau, lit sekalak pengulu rumah pertoton, ndahi ia gelarna Jairus. Mis dahina Tuhan Yesus, isembahna Tuhan Yesus, seh ku nahe Tuhan Yesus. Mindo ia alu meseksek, nina, "Anakku sakit mekelek." Jadi Jairus enda lit sada anakna diberu, jadi anakna si diberu e sakit mekelek, umurna kurang lebih 12 tahun. Janah nina man Tuhan Yesus, "Reh kam, tamaken tanndu ku babona, gelah ola ia mate, tapi gelah malem min." Luar biasa kiniteken si bagenda rupana. "Reh kam ku rumah, tamaken tanndu ku babona, gelah ola ia mate." Berarti Jairus enggo megati begi maka Yesus ngelakoken mujizat. Tuhan e erkuasa. Tuhan Yesus e sanggup menyembuhken sakit penakit, sanggup mpelawes kuasa-kuasa setan iblis. E maka i bas berita-berita si begina enda, i bas Yesus reh ku bas daerahna, idahina Tuhan erkite-kiteken anakna sakit mekelek. E maka menarik i jenda nande bapa turang senina, Yesus i bas Jairus meseksek mindo, mis lit skala prioritasna. Kai skala prioritasna? Jairus. Tapi i bas proses e, la hanya Jairus tertarik kerna Tuhan Yesus, tapi nterem jelma ngikutken ia. Janah jelma e siasak-asaken ndeheri Tuhan Yesus. Em bas berita si begina kerna Tuhan e erkuasa, Tuhan e pepalem sakit penakit, Tuhan e ngusir iblis setan, Tuhan e ngasup mereken kelegan man kalak si reh man baNa. I bas proses Yesus ras Jairus ras murid-murid ku rumah Jairus, i tengah dalan lit ka tokoh si deban, e me sekalak niberu. Niberu enda enggo 12 tahun pendarahen. Janah bleeding rusur. Bas tradisi kalak Jahudi, kalak si bagenda rupana dianggap najis. Sebab lit dareh si rusur maler ndarat bas tubuhna nari. Jadi, ia ikataken najis. Tapi niberu enda la ia terstigma, la ia merasa tertuduh maka ia najis. I bas berita si begina maka Yesus pe bagi Jairus ndai sanggup menyembuhken, sanggup melepasken ia, sanggup erbahanca niberu enda banci madan, e maka ia pe mesiksik ia, ilumbaina, idahina Tuhan Yesus. Sebab ope ia jumpa ras Tuhan Yesus, enggo megati ertambar ia. Enggo dahina dokter si hebat. Enggo keri pe duitna guna ertambar. Tapi lalap la terakap. Malah ikataken ndai i bas ayat si 26, reh kelekna pinakitna. Tapi niberu enda i bas kerina usaha si enggo idahikenna, la ia habis pikir. I bas begina berita maka Tuhan Yesus reh ku daerahna, dahina Tuhan Yesus, ilumbeina kalak, idahina, bahkan kalak si nterem ndai si ngkerumuti Yesus, e pe isisihkenna. Berarti lit jenda usaha. Usaha tentu e berbarengen ras kiniteken. Kiniteken e berbarengen ras usaha. E maka kitab Jakup ngatakenca, kiniteken la ibarengi ras perbahanen mate kap e. Jadi niberu si pendarahen 12 tahun enda bage pe Jairus ndai, tek ia maka Yesus sanggup menyembuhken anakna. Tek ia maka Yesus sanggup menyembuhken ia, amin pe enggo ia 12 tahun beluding pendarahen. Amin pe enggo kerina dokter idahina lalap la malem-malem seh maka enggo kerisen. Tapi lit pengharapenna i bas berita si begina, maka Yesus sanggup menyembuhken sakit penakitna, sanggup menyembuhken sakit anakna, e maka dahina Tuhan Yesus. Nande bapa turang senina, i bas situasi kondisi kita, tengah jabundu, keluargandu, bas dirindu, i bas lit kesuliten, i bas lit tantangen, i bas lit sakit pinakit, i bas lit penderitaan, kebiaren, ras kerinana situasi si erbahanca kita latih labuh. Lit nge nge kinitekenta bagi dua tokoh enda ndai, e me Jairus, ntah pe niberu si pendarahen si 12 tahun enda. Ntah mulai kita kote, ntah mulai sidarami si deban. Tapi menarik kal i bas bahan PJJ-ta enda, Markus bindu 5 ayat 21 seh 34 enda. Jairus ras niberu si pendarahen si 12 tahun. Dahina Tuhan Yesus. Lit pengharapenna maka Tuhan Yesus sanggup menyembuhken sakit anakna, sanggup menyembuhken pendarahen si 12 tahun si lit i bas ia. E maka, reh ia ku tengah-tengah jelma si nterem e, idadapna uis Yesus i pudi nari. Wow, luar biasa. Idadapna uis Yesus i arah pudi nari. Sebab nina bas ukurna, "Adi kudadap saja gia uisna, tentu malem penakitku." Wow, luar biasa kiniteken si bagenda rupana nande, man bandu, bapa nande Tuhan ras turang senina. "Malem penakitku, adi kudadap saja sitik saja uis Tuhan Yesus." Berarti niberu enda ngidah maka Yesus e berkuasa. Bahkan kuasana e la terjeng i bas Yesus, seh ku bas bajuna pe. So maka imanina maka bagian jubah Yesus e saja lagina idadapna malem penakitna. Wow. E ertina perlu kita yakin seyakin-yakinna. Perlu kita tek setek-tekna maka Yesus sanggup menyembuhken. Yesus sanggup melepasken persoalenndu, sanggup mengatasi masalahndu, kebiarenndu, sakit penakitndu, persoalen. Apakah nggit nge kita ndahi Tuhan Yesus? Padahal i bas kitab Ibrani, kitab Heber bindu 13 ayat 8 ngatakenca, Yesus Kristus bali kap nderbih genduari bage pe si pagin. E maka mari, ola ngadi. I bas situasi pandemi Covid enda pe, mungkin soal ekonomindu, mungkin lit idondu langa cair, mungkin lit anak-anakndu bersoal, mungkin lit pergumulan i tengah jabundu, mungkin lit sakit penakitndu. Matius 7 bindu 7 ngatakenca, "Pindolah, tuktuklah, daramilah." Telu kata kerja i je nande bapa turang senina. Pindo, tuktuk, darami. Dari telu kata kerja enda berarti perlu kita mendesak. Tapi i bas kita mendesak e, si imani maka Tuhan si sembah, si pindoken e, si ertoto kita man baNa e, si dahi Ia e, e me Dibata si erkuasa. Ate kami ngatakenca, gelah ola kal kita terjebak ku bas Kristen si rutinitas, Kristen si ritual, Kristen si semal, Kristen si hanya kronologis. Kai artinya Kristen kronologis? Kristen si hanya bage-bage saja kegeluhenna. Tapi mari dage bagi Jairus ras ni beru si pendarahen 12 tahun enda. La banna waktu Yesus si reh ku bas daerahna e kronos, tapi imaknaina alu kairos. Kai kairos? Iberena bobotna, iberena nilaina. Maka bas pengharapenna asal idahi tamaken Yesus tanna bas bobo anakku, maka anakku e madan. Asal kudadap jubah Yesus e, maka sakit penakitku si 12 tahun, si dokter enggo namparisa lang banci madan, pasti akan ngadi. Luar biasa. Maka mari dage bas kerina pergeluhenta pe. Mulailah. Ola ngadi. Yakinilah. Semangatlah. Rehlah ku Tuhan. I bas ni beru si 10 tahun ndadap jubah Yesus e arah pudi nari, minter kal ieteh Yesus maka lit kuasa ndarat i bas ia nari. Luar biasa. Jadi Yesus arah enda terteh maka ia labo hanya sekalak nabi, utusen, tapi ia me Tuhan. E maka itulihkenna kempak jelma si nterem janah nungkun nina, "Ise ndadap uisku?" Sepertina paradoks ka me bage. Uga maka Yesus la tehna ise ndadap uisna. Padahal ndai igejapna maka lit ndarat i bas dirina nari kuasa. Apakah Yesus labo Tuhan? Uga maka isungkunna, "Ise ndadap uisku?" Setuhuna i jenda atena sada lebe gelah mereken pengajaren man murid-muridna. Maka murid-muridna perlu mawas diri, berjaga-jaga. Perlu mperdiateken kalak si membutuhken Yesus. Adi sidah ndai, la lit penampat murid-murid bas ni beru 10 tahun ndai banci ndadap uis Yesus. Berarti abai murid-murid guna memperdiateken kalak si butuh kerna kuasa bas Dibata nari. Artina kita pe perlu sikataken man kalak si deban, man dirita pe, maka Yesus e erkuasa. Maka Yesus e Dibata. Uga maka Yesus nungkun, "Ise ndadap uisku?" E ertina gelah murid-murid ndai mawas diri, si peduaken gelah reh kalak si ndadap uisna ndai nuriken kai si terjadi. E maka murid-muridna berkelat ntah pe, gua gelarna ngatakenca. Ngataken maka, "La teh kami, dan siasak-asaken nge enda kerina." Tapi ipepayo Yesus i sekelewetna ndarami kalak si enggo ndadap uisna ndai. Sebab metehna maka lit si ndadap ia. Ia butuh pengakuan i bas ni beru si ndadap uisna e, maka ia kepeken. E maka kai jadi i jenda, maka nggirgir ni beru ndai ras nina man Tuhan Yesus, isembahna Tuhan Yesus, "Aku kap si njamah uisndu e. Aku kap si enggo isembuhkenndu e." Menarik labo merawa Tuhan Yesus, tapi iberekenNa keyakinen, iberekenNa energi man ni beru enda. Kai nina, "Malem penakitndu perban tek kam man bangKu. Mulihlah alu ukur, meriah ukur, lanai bo mulihken penakitndu." Jadi, perlu kal man banta, maka perlu sibereken energi positif man ise pe. Bagi Yesus, "Malem me penakitndu, perban tek kam man bangKu, mulihlah alu meriah ukur." Nande bapa turang senina, bas kegeluhenta pe, ola nai kal kita ndarami kesalahen. Ola nai kal kita ndarami si la mehuli. Tapi sidaramilah kai si mehuli, kai si ngena ate Dibata. Sidaramilah kebenaran, membangkitkan semangat, memotivasi. Gelah alu bage malem ateta, Janah balik kita ku bas Jairus ndai, sangana ia ngerana ras piga-piga kalak, reh kalak erlebuh ku Jairus nina, "Lanai bo perlu isubukindu Yesus ena. Anakndu ndai enggo mate." I je pe Yesus memberikan energi positif. I je pe Yesus memberikan keyakinan man Jairus, maka nina, "Labo ia mate, tapi tunduh nge ia." Maka, "Ola kam mbiar, tek sajalah." E maka, berangkat Yesus ke rumah Jairus, maka anak Jairus enda ndai pe ibangkitkenNa seh maka nggeluh mulihi. Temata bas kesempaten enda, Dibata erdolat nandangi mara. Ate kami ngatakenca, i bas arah ogen ndai si enggo siisahken kami, i bas situasi kerina dampar kegeluhenndu pe, tetap erharap man Tuhan. Dia Allah yang sanggup. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi, tak akan pernah dibiarkan-Nya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti, sebab Allah peduli. E maka ate kami ngatakenca, i bas kerina dampar kegeluhenndu. Mari, ola nai kita menyimpang ku kiri ras ku kanan. Tingtanglah perdalanta, sidahi Tuhan Yesus, siendesken dirinta man Tuhan. Bagi Jairus ras diberu si pendarahen 12 tahun. Dahina Tuhan Yesus, pengharapenna maka kuasa kesembuhen Tuhan sanggup menyembuhken anakna, sanggup menyembuhken sakit penakitna. Tentu bas konteks genduari pe, e pe perlu tetap sipelihara. Gelah alu bage mejuah-juah, sehat-sehat kita kerina. Terpuji gelar Dibata, sada kita bas pertoton. Bujur Tuhan, enggo ibegiken kami kataNdu, si mereken pengharapen keyakinan man kami, maka Dibata la pernah nadingken kami. Dibata atena kami damai sejahtera. E maka pasu-pasuNdu dage kataNdu gelah banci ngasup kami ngelakokenca, ngasup kami ngimanisa, seh maka bas kerina dampar kegeluhen kami pe la kami menyimpang ku kiri dan ku kanan, tapi tingtang kami, tetap kami reh ngadap ku Kam, Bapa. Terpuji Kam, Bapa, reh kami arah AnakNdu Tuhan Jesus Kristus. Amin. Genduari mari ersikap kita guna nehken persembahenta, janah sipuji Dibata bas Kitab Ende-endenta 289, lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa. Dibata kap cilinggementa, malem ateta. Tuhan Dibata penalamenta, penanam-nanam bas geluhta. Mari kita ertoto guna persembahen ras sapatta. Tuhan si masu-masu, persembahen si enggo ipesehken kami, i ja kami banci erbahan PJJ i rumah kami sekalak-sekalak arah rekamen enda. Tuhan, pasu-pasu dage persembahen enda bagi bau si merim bagi si ngena ate Tuhan, dingen pe pasu-pasu kerina kami si nehken persembahen enda. Bereken man kami kejuah-juahen, kesehaten ras kinimalemen. Bapa si Mada Kuasa, bagi tema si enggo idengkehken kami, bahanlah pe kami ngasup naluken kerina mara si reh ndempar ku kami, arah kuasa si iberekenNdu man kami, i bas kuasa Tuhan Jesus Kristus. E maka Bapa, mari dage Kam dage si njamah kami kerina, gelah kami tetap erpengendes erpenalem man baNdu, i bas kerina dampar kegeluhen kami, i bas kerina persoalen kami, i bas kerina kesuliten kami, i bas kerina sakit pinakit kami, gelah ola kami menyimpang ku kiri ntah pe ku kanan, tapi tetap kami tingtang ngadap ku Kam. Sebab tek kami, bagi Jairus tek, bagi niberu 12 tahun pendarahen si tek, erharap ia, berpengharapan ia man Tuhan, maka Dibata mereken ulih kinitekenna alu pepalem anakna, alu mereken kesembuhen man niberu si 12 tahun, niberu si pendaran 12 tahun enda. Bapa si Mada Kuasa, berkatindu kegeluhen kami, jabu kami, perbulangen kami, ndehara kami, anak-anak kami. Gelah tetap kami fokus ku Tuhan, gelah tetap kami berharap man Tuhan, gelah alu bage pe malem kal ate kami bagi Jairus ras niberu si pendaran 12 tahun. Berkatindu usaha, berkatindu pendahin, jabaten, berkatindu kegeluhen kami. Gelah alu bage pe tetap kami menang, gelah arah e pe tambah keriahen kengasupen man kami. Berkatindu orang tua kami Saitun, berkatindu orang kerina si nadingken turang, anak-anak kami pe kerina. Bapa si Mada Kuasa, berkatindu pemimpin kami, pemerintahan kami, bage pe runggun gereja kami, Tuhan si masu-masu BPMR, Tuhan si masu-masu pertua diaken emeritus, pertua diaken kerina, pengurus lembaga, pengurus PJJ. Gelah kami sepengodak, sepengole, gelah kami ndarami si ngena ate Tuhan, gelah kami ndarami energi-energi positif, gelah kami ndarami hal-hal yang memotivasi, lanai kami sidalih-dalihen sada ras debanna kerina. Terpuji, termulia Kam, Tuhan. Kegeluhen kami bas berngi enda pe Kam si masu-masusa. Pemadakkenndu kami pagi bas daging bugis lit bas mejuah-juah. Tek kami maka pertoton kami beserta marni si mputi arah pertoton Tuhan, ninta dage sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i lur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dedekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, Tuhan si masu-masu kita kerina. Shalom.